Danki pa ta ku nos un biaha den nos programa di Al Caso. E tema ku nos ta bai trata awe sigur ta un tema di interes nashonal. E ta un tema ku ta trata di un lei ku a wòrdu pasá den parlamento unda ku en bèrdat for di hopi tempu ya e lei ei mester a wòrdu pasá. Nos por a nos por a nos ta komprondé ku tabata tin vários opstákulo durante e último 15 aña, si nos por bisa asina. Pero ta husto, sinembargo, ariba un lei ku ora ku nos ta wak orígen di e lei aki, nos ta mirando ku na aña 1986, nos ta bai un tiki Hulanda, na aña 1986 ta den e kaso aki inkorporá un lei na Hulanda konosí komo anti-misbruik wetgeving. Kiko tabata pasando e tempu ei na Hulanda, unda ku bèrdat den transkurso di aña den e sistema ta haña oportunidatnan pa saka probecho ku finalmente e pais ta sangra i no ta yega na e fondonan, òf mihó mi usa e palabra korekto, na e fair share di e pais pa loke ta su entradanan. Par di dia pasá den parlamento e lei ei ku ta e anti-misbruik wetgeving, ku ta un lei asina grandi, un porshon di chikito di dje a wòrdu adaptá pa asina ki e por a wòrdu aprobá den parlamento, ku ta e lei ku nos ta yama, ku tin e nòmber di ketenaansprakelijkheid. Bèrdat, kiko e ta enserá? Kiko a kondusí ku bèrdat n'e momentonan aki e lei aki ta wòrdu pasá? Nos tin nos invitado i mas ora nos tin un otro invitado ta bai sinta ku nos, nos ta spera alo ménos, pa asina ki nos por amplia ariba e ketenaansprakelijkheid aki, pa asina ki nos wòrdu eduká komo siudadanonan di e pais aki ariba e derecho ku nos pais tin den e kaso aki loke ta pagonan di belasting. Mi kier a introdusí mi invitado, señor Donny, parlamentario señor Donny Rasmijn, i tambe un bon amigo tambe. Donny, danki pa aseptá e invitashon. I Donny, nos ta komprondé bèrdat manera nos a papia promé ku nos a bini den aire, en bèrdat bo tabata sinti, bo tabata sinti ku ta patriótiko pa ku e lei aki bèrdat wòrdu pasá once for all. Siguramente, Rafael, mi kier a gradisí bo oportunidat pa mi por ta den bo programa, ku ta un honor pa mi persona. I esaki, bèrdat, manera ku bo bisa ku na Hulanda e lei aki a wòrdu apliká, el a wòrdu aseptá i despues el a bira kambia ful e wet ketenaansprakelijkheid en eenleningsaansprakelijkheid. Na Aruba e lei aki a wòrdu entregá 14 di febrüari 2008, anto bèrdat ku ta haya hopi reakshon di diferente gruponan ku ta bisa wanta bo ke pa mi ta responsabel pa plaka ku otro kompania tin ku paga. Anto el a rekerí hopi estudio, el a rekerí hopi diskushon i si nos wak tambe kuantu komunikashon ta tin ku hopi otro gruponan, stakeholdersnan, ta tin bastante. Anto finalmente e OV un biaha a wòrdu yamá pero atrobe el a wòrdu wantá. Anto nos a bisa nos ta contento cu na januari cu a pasa aki nos por a trata e ley y tambe aceptele pa asina e por worde implementa. Manera cu bo ta bisa e no ta husto cu bo ta na un pais unda cu bo tin belastingnan cu tin cu drenta den caha di gobierno, bo tin e sociale verzekeringspremiesnan, bo tin AZV ku tin ku drenta, bo tin AOV, tur e partinan di SVB eigenlijk ku tin ku drenta, tur e gastunan aki. Anto kiko ta pasa ku tin doñonan di trabou ku ta tuma hende na trabou i nan no ta paga nan belasting, nan no ta paga e sociale verzekeringspremienan aki. Anto konsekuentemente ku bo ta haya ku e plaka no ta drenta kaha, Ke men nos ta keda short i di otro banda bo ta haya ku e trahadó ta keda responsabel pa e plaka aki. Ora ku belasting puntr'é ok kiko a pasa na 2007 por ehèmpel, dikon bo tabata traha na 2006 bo tabata paga belasting, 2007 opeens bo no paga nada mas. I ora nan bai wak e meneer ta bisa bon amo a traha ku tal kompania. M'a traha bon i nan ta ta kita mi plaka, ke men ku mi ta supposed ta ok. Pero e realidat ta ku lamentablemente ku tin hopi personanan haña nan den problema ku esei, ku tin problema ku esei ainda, pasobra finalmente nan ta bin kobra e persona ku e belasting no a wòrdu pagá p'e, mientras ku esun ku a gana plaka me riba kabes di e persona El a el a bai ke plaka. Korekto. I esaki ta kasonan ku nos mester tackle. Ku nos a biba ku nan, Donny. Nos a biba ku nan. Bo sa un biaha un persona ta bisa mi, un persona ta konta mi pues ku ontvanger ku kisas tambe ta kobra plaka meskos ku un banko. Pero diferensia di e banko sinembargo ta ku e banko por skohe e personanan ku e ta bai fia pa nan debe. Korekto. E ontvanger sinembargo tin ku deal tantu esnan ku ta bon pagadó komo esnan ku ta mal pagadó i esnan ku no ke paga mes. Korekto, korekto. I nos ta mira ku e tarea i responsabilidat di ontvanger, apesar ku kisas pueblo hopi biaha ta sinti pretá pa loke ontvanger ta eksigí di nos komo siudadanonan, sinembargo nos eksistensia finansiero pa nos pais ta dependé 100% di ontvanger. Korekto. Korekto. Anto, bo sa, promé ku drenta den keten tòg, nos tin ku kòrda nos historia, den e kaso aki nos historia finansiero, i nos ta bai na nos hotèlnan. Ora nos mira e kantidat di abusonan ku a sosodé durante époka unda ku hotèlnan ta haña djes aña tax free, tax holiday, esei ta e nòmber. Jan Piet ta doño di e promé djes aña. Anto e otro djes aña ta Jan Klaas, pero te mesun Jan finalmente i ta keda gana plaka sin aporta niun florin na kaha di gobièrnu. Einan tambe ontvanger mester a buska un manera, gobièrnu mester a buska un manera kon por a para e sangramentu ei unda ku gobièrnu no ta haña su plaka. Pero e ketenaansprakelijkheid, un lei di Hulanda, Hulanda a mira un sangramentu den unda ku NV-nan tabata abusando. Sigur. Pero tòg, Donny, akinanan duna nos tòg, duna mi algun ehèmpel klásiko di kon e ketenaansprakelijkheid mester a wòrdu inkorporá mas lihé ku ta posibel. Oke, si nos wak, Rafael, ta ku e bèrdat ta ku pais Aruba mester di mas inkomen. Anto nos ta wak ku pais Aruba ta invirtiendo hopi. Ora bo ta invertí, bo ta suppose si haya, semper bo ta bo tin un rate of return. Claro. Bo ta haya 1.3 biaha mas hopi, nan ta bisa, esei ta e rule of thumb. Pero kiko ta pasa? Ora bo ta invertí, anto bo ta haya kontratistanan por ehèmpel ta tuma un trabou, ta gana un trabou. E por ta ku e ta hoofdaannemer, òf e por ta un subcontractor, e por ta onder subcontractor. Pero e realidat ta ku pa e plak por bin bek di invershonnan, e tur mester paga nan deudanan. Nan tin ku paga nan belasting, tur e volksverzekeringspremienan. Awor ora bo no ta hasiel, e ta bisa wanta e ke men ku nos rul di 1.3 no ta konta. Pasobra tin buraku den dje, falta plaka. Anto e peor di dje ta, Rafael, ta ku e abuso ku ta tuma lugá. Bo ta bisa ku bo por yama nan e gigantenan, nan e hotelnan, e gigantenan ku nunka nos a durf di konfrontá. Pasobra bo ta bisa no, bo ta dependé di nan. Bo ta dependé di nan, bo ekonomia dependé di nan, pero sierto momento bo bo mester para Claro. pa bo pais. I nan a probechá hopi tempu di e posishon ei. Hopi tempu, si, sigur. Nos ta intokabel, al fin i al kabo nos ta dunadó di trabou i nos ta intokabel. Pero laga mi hiba bo tòg, por ehèmpel, bo tempu komo ingeniero den Valero, e kontratonan ku tabata wòrdu duná na kontratistanan, I kontratistanan ku no tabata paga den e kaso aki e loke gobièrnu mester haña, loke gobièrnu tin ku haña komo su fair share. Sí, sí. I nos por a mira tòg asina mes bo ta mira ku e kompanianan aki tabata faya, sinembargo nan tabata wòrdu konsiderá pa por a haña den e kaso aki e kontratonan. Sigur. Awor kon kon e koki ta bai ta hinká den otro djabó padilanti? Sigur Rafael, wak e nos a wak e paso biaha, nos a wak e refineria, manera bo ta bisa mi tambe a eksperensiá kompanianan ku ta traha ideanan, ku ta bid, nan ta haña bon bon trabou, pero finalmente nan ta bai laga tur kos òf bon nan no ta paga nan plakanan i nan ta deklará nan mes bankrut, tur esaki ta pasa. Pero ku e lei aki kos ta kambia. Pasobra si ami ta e hoofdaannemer of of mehor dicho si ami ta e dunador di trabou, ami tin trabou pa mi hasi na mi kas. Of na mi kompania. Anto e bo haya un aannemer pa bin hasié. El a gana e bid. Ki bo ta hasi? E sistema ku ta bai wòrdu pidí awor aki ta ku, ok, ami ta bai ta responsabel pa e plakanan ku tin ku paga belasting. Ke men ku promé ku tur kos, e bidding ke ta duna, mi ta bisa ok, kua ta e kantidat di plaka ku bo ta mester, kuantu trahadó bo tin por ehèmpel. I kanti i aan de hand di trahadó ku bo tin, bo ta saka tur e kalkulashon ei, kiko ta e gastunan ku nan mester paga na e belasting i e volksverzekeringpremie pa e trahadó ei. E kantidat ei, abo tin ku bai want'é. Ta bai bin un depotrekening ku nan ta bezig kuné pa kon pa introdusiel. Na Hulanda tambe un G-rekening, geblokkeerd rekening, unda ku huntu ku e banko Nan ta bini areglo pa usa e geblokkeerrekening. Pero e bankonan ta bai kontribuí, Donny, pasobra den pasado mi ta komprendé e bankonan a para duro kontra e sistema aki. Korekto. Nan no kier a inkorpor'é. Te ainda nan no ta inkorpor'é. E no ta luk. No, e no ta luk. E ya, nos no por forsa nan pasobra ora bon ku no ta manera na Hulanda. Hulanda nan belasting ta pidiu pa lei. Nan wak bo bankrekening, bo tin ku laga nan wak. Pero na Aruba no ta asina ainda. E bon por schend e rechten ei. Pero e nos ta bi ta bai bin un depotrekening, nan ta bai trahando riba djele, anto riba e depotrekening tur e plaki ta wòrdu depositá. Pero e depotrekening ta bai ta den man di financiën mes of inicialmente of finalmente ta bai incorporá e banko? No, final, no, e no ta bai, na mi entendimiento ku bankonan no ta bai ta. E ta bai ta na financiën so, belastingkantoor eigenlijk. Anto e asina ta ku ora e personanan ke a kaba kontratista kaba di hasi su trabou, anto si el a paga tur su plaka òf si el a bin mustra ku esaki ta e plaka ku mi tin ku paga, e ta gedek kaba. Anto abo komo esun ku a duna e trabou òf hoofdaannemer bo ta gedek tambe. Pasobra e plaka ku tòg bo mester a paga e kontratista, bo a pone kaba bo a blòkere. Awor siguramente bo ta puntra, oke, ki ora mi sa ku un kompania ta serio òf no. Entonces e ta e ta bona fide òf e ta mala fide. Anto den e kaso ei e e belasting eigenlijk ta bai bin duna hendenan un bo ta bai un karta ku nan ta bon pagadó i esei por bo por tum'el un luna promé ku bo duna e e kontrakt. Bo por haña un karta asina anto ku uno por ta bisa ok esaki ta e kompanianan serio. Ke men den den e destaho den e destahonan ku ta bai tuma lugá mester bai mester bai presentá den e kaso aki un garantia di finansas unda ku bo ta un kompania serio pagando bo belasting. Sí, si bo no kier ta responsabel, si bo no kier pa bo riesgo ta mas grandi, mihó bo hasi esei. Bo a belasting no por kita un hende ku bisa ok mi ta duna e kontrakt. Pero e ta bira exige, e por bira un exigente. Bon, prácticamente e hoofdaannemer ta bai keda responsabel. Korekto, bo ta exigé, pasobra bo sa ku bo ta bai keda responsabel. Si, si e no pag'é, abo ta pag'é. Korekto. Awor si bo no bai pidi esei, ta bo riesgo. Pasobra hoe dan ook, e plaka ei mester drenta kaha. Ke men ku e ta bai bira un rekisito èkstra pa kada kompania i mi ta kere e ta na su lugá. Pasobra no solamente plaka ku no ta drenta, Rafael. Si bo tende di kuantu personanan ku ta traha ku kompanianan ku nan haña aksident na pia trabou. E kiko ta? E nan ta manda e tin ku bai kas, tin ku bai dòkter. Ora e bai buska su papel di SVB, un tin papel di SVB p'e, so nunka nan skrijf e in. E ta yega enanan e AZV ta pagando pa tur hende, tur lokal, pero e dianan di trabou e ta perde nan, e ta no work no pay. Anto despues si el a keda mankaron mes, mi konoce persona ku a perde su bista, e persona ki ta traha na hotel ku un kontratista, ku e meneer e supervisor bis'e grandi pidahero ei pa nos keda kla. E gaya wak el a bisa no, fia mi, bo tin pasa mi goggle pa mi grandi. E supervisor no, dal bai kuné. Kaba ku e kohe, kon chikito e ta. Pa su mala suerte el a bai grandi, net e ora e fil e blet a kibra. Blet a kibra drenta den su wowo. Drenta su wowo i te ainda segun mi, segun mi e persona a pèrdè e bista ei. Anto kiko ta? Niun rekompensa p'e. E no a haña ni su dianan ku el a falta trabou pagá. I tampoko e por haña un rekompensa di SVB. So tambe bo tin e seguro ei ku bo keda invalide, ku bo paga un plaka, pero e no haña esei tampoko. I awor aki ta rondeando trabou. I ta difícil pasobra hende dice, ah, bo, bo, bo no ta bon. Ja, bo ta handicap. Bo ta handicap. Dus e ta haci difícil pa hende. Dus bo ta hende cu ta cay eigenlijk den un problema hasta social despues. Si bo haya un accidente trabou, bo ta den un wheelchair, anto bo wak bon, bo ta un homber cu ta por kibra hero cu man. Finalmente bo ta end up cu e problema aki. Tur esaki pasobra bo compania cu bo ta traha cune no ta los af e placanan cu tin cu los af na SVB, por ehempel. Awa, Donny, nos ta mira, por ehempel, ora nos ta midi Hulanda y e tempo di reaccion cu Hulanda of gobierno di Hulanda tin pa atende cu un problema unda cu tin un desangramento economico den e caso aki di ontvanger. Nos ta mira cu Hulanda ta hopi mas rapido pa incorpora leynan pa cera e buraconan. Dicon nos tin cu tarda toch? Kita e ta algo den nos cultura na Aruba cu nos tin cu atende asina di e manera ey of tin otro interes? Si. Wak, mi opinion, mi opinion personal ta cu mi wak den diferente leynan, mi wak den diferente areanan cu despues cu nos haya nos status aparte cu nos mes ta ta rond e cos. Anto bo tin cu nele, bo tin e challenge cu nos comunidad chikito, cu men tur conoce otro, anto nos no ke haci otro daño. Nos ke sa cu un cos no ta bon, dus bo ta pensa, ok, toch bo ke tapa, toch bo ke, anto e con ey ta con cu segun mi, awor aki nos ta paga p'e. Pasobra nos tin hopi leynan, por ehempel, cu nos no ta handhaaf nan, nos no ta sanciona nan. Anto esaki ta cash bo bek. Anto den e kasonan aki ta kasonan ku nos mester a take care di nan i nos no a take care di nan na tempu manera ku mester hasi. Manera Hulanda ta hasi di biaha, trek aan de bel, pero den nos kaso semper bo pensa, ah mi tin un konosí ku ta ku ta hasié tambe òf mi tin un amigu ku ta hasié tur esakinan, anto mi ta kere tur esei tin su influensia tòg. Televidentes, bo programa Al Caso tratando un tema di Interes nacional ta trata di entradanan cu ta pertenece na pais Aruba. Nos ta mira den e siguiente parti, nos ta bay trata, por ehempel, tin hende ta lanta compania, lanta NV, y bes tras bes ta bay fayit, ta keda debe gobierno, pero ta keda haña vestigingsvergunning. Gobierno of Economische Zaken ta otorga un vestigingsvergunning na un persona asina. Con esey por ta posibel? Con e por existi ainda den nos pais of cu nos leynan ta permiti esaki? Nos ta bay ta puntrando esaki y den e siguiente tanda nos ta bay tin otro invitado mas cu nos, asina ta cu no bay leu. Nos ta sigui pues ku e tema aki di e ketenaansprakelijkheid. E ta e ta un nòmber na hulandes, pero pa nos pasa un tiki riba nos historia, e lei aki ta wardá, òf pa nos no usa e término, pegá den lachi for di aña diesnuebe nobenta i tres. I nos ta mirando ku práktikamente un konsepto rápido a wòrdu tresí huntu na 2006. Ainda nos ta papiando di casi nuebe, dies aña pasá. Te awor, sin embargo, nos ta mira cu e ley ta pasa y en berdad e pais Aruba y loke ta toca fair share, atrobe e palabra aki, fair share cu ta di Aruba, Aruba atrobe por cobra esaki. Nos tin di bisa, sin embargo, cu e E añanan ku e ketenaansprakelijkheid mester tabata na lugá, tabata presisamente e añanan di e boom di desaroyo hotelero i di konstrukshon, unda ku miyones a wòrdu invertí den nos pais, pero unda ku miyones a keda sin wòrdu kobrá tambe, pa motibu ku den e lei pues tin un loop òf un buraku, si nos por yam'é asina, ku a permití Kompanianan stablesé, pa bo tin un idea, un kompania ku ta kuminsá ku un kapital di 50.000 florin, ta solamente 10% e tin ku deponer, ta 5.000 florin, ta bira un NV, ku ta un rechtspersoon, ku un persona ku por karga responsabilidat riba su mes, e NV, i si e wòrdu manehá malo i no por wòrdu no por wòrdu komprobá na e direkteur ku el a aktua di mala fe, e kompania ei por bai ku miyones na pèrdida sin ku gobièrnu ni e trahadónan por haña loke ta toka nan. Nos segundo invitada ta akinan, Xiomara, parlamentaria Xiomara Ruiz Maduro. Xiomara, danki pa aseptá e invitashon. I. En bèrdat e lei aki por fin nos ta mirando Xiomara for di aña 93. Komo siudadanonan i mi ta kere finalmente komo personanan patriótiko ku ta stima nos pais. Nos sa, manera mi a splika Donny e promé parti, nos sa ku tin biaha ontvanger ta bati na bo porta, ta fastioso. Pero si e no wòrdu tratá ku rektitut, ku integridat, unda nos pais ta bai? Sí, Rafa, e ta e dicho ta bis'é, den bida tin dos kos sigur, morto i paga belasting. I den e kaso akinan sigur e lei aki bèrdat ba indiká korekto. E tabata tin hopi aña ku e tabata wòrdu manera ta bisa tratá un tiki pero despues hinká bèk den kashi i asina e no nan bèrdat den e gobernashon anterior esaki a bini el a yega parlamento i tambe tur e kombersashonnan ku tur esnan interesá a tuma lugar ke men e lei aki tabata kla pa wòrdu tratá pero e tempu ei a disidí di want'é un rato pasobra ora bo ta pone lei aki nan tambe mester ta konsiente ku esunnan ku ta tok'é E komunidat tambe mester por garga esaki, pasobra ta un responsabilidat grandi ku ta bin kuné i klaramente bo kier tin e tempu pa e hendenan ta spliká pa nan sa kaba. Dus e e tempunan komo ku a introdusí tambe BBO i no lubidá a bini tambe krisis finansiero ku a toka na mundo 2008, a manifestá su mes na 2009 i te ainda tin biaha bo ta sinti e parti akinan, a pone ora einan ku e aseptashon pa ku e lei ei e tempu ei a disidí di pone un paro na dje. Gobièrnu awor akinan a bini bèrdat na 2010, desèmber 2010 a a pone atrobe ban bisa parlamento a promé riba agenda, pero e tempu ei no a sigui ku e tratamentu, pero awor akinan si e aña aki a yega asina leu ku a pone bèk e konsepto aki i e orinal a wòrdu tratá. Durante e tratamentu, Minister Eroskin a bin ku dos nota di kambio si pa hasi algun kambio den e lei akinan. Importante pa menshoná ta e kambio kaminda ku pasobra nos sa ku ban bisa e kompania grandi, si nos pone asina e hoofdaannemer, esun prinsipal, E tin ku para responsabel pa tur esnan ku e ta tuma, e onderaannemersnan, e kompanianan chikito bou di dje, responsabel pa lokual ta e belasting, e loonbelasting, pero tambe e primanan soshal. Pero, klaramente lo bo bisa te na unda e responsabilidat ei tin ku yega. Anto e ora den e nota di kambio e ora nan a introdusí e parti kaminda ku e kompanianan chikito kada un ariba nan por pidi na SIAD, na Belastingdienst e ora nan, un deklarashon ku ta mustra ku nan tin un bon kondukta fiskal. I esei e ora einan ta limitá e responsabilidat di e kompania grandi. Laga mi trese esaki por ehèmpel, ban buska un aplikashon práktiko pa e lei aki. Linear Park. Linear Park ta wòrdu konstruí, ta bin un kontratista ku pa promé biaha ta partisipá den merkado laboral, un kompania di Venezuela, mi ta kere ta Proinca, Prosinca? Prosinca. Prosinca. Pero nos ta tuma nota ku, por ehèmpel, e kompania ei, Donny, e direktor, despues di nuebe luna ta retirá. I nos sa ku den un NV e direktor di e kompania ta aansprakelijk. Den e kaso aki, awor ku e kei ta aansprakelijk, hei ta bin. Kon e lo por afektá un kompania? E e por ta asina ku un kompania su direktor por la kana bai i laga e partinan responsabelnan atras? No, den e kaso aki e ta diferente. Nos tene ku a pasa ku hopi kompanianan na Aruba i bo ta haya bo ku antes e tabata asina ku nan ta deklará bankarota i ku a habri fe otro. I peor ainda ora bo ora bo ta papia eigenlijk duna un lokal. A bin habi negoshi huntu ku hendenan di afó, anto despues lanta su NV, anto ku bo ta haya ku nan ta bai lag'é atras e lokal ku tur e problema i e konosido stroommannan. I den e kaso aki e ta bai ta diferente pasobra no solamente e ta tur hende eigenlijk den e NV ta aansprakelijk. Tur esunnan ta bestuursaansprakelijk bo tin awor. Ke men ku e parti aki no ta limitá. Ta bon, ta bon pa aklará e punto ei, paso ami por ta un shareholder, mi por ta un shareholder di e kompania, pero ami no tin aansprakelijkheid. Ta e direktor tin aansprakelijkheid. Pero si ami tin vos de mando den e kompania, e ta yega na mi. Korekto, bo ta aansprakelijk. Esei ta lei ku ta wòrdu inkorporá awor? Sí, sí, esaki ta wòrdu inkorporá. I nos por bisa no no solamente aansprakelijk, bo ta bai leu, bo ta bai civielrechtelijk tambe. Ke men ku bo ta bai den. Kosnan ku bo tin, kas, tur kos ku bo tin tambe ta wòrdu hinká den djele pasobra e gobièrnu mester hasi su plaka. Ke men ku e lei aki ta hopi amplio i e ta trese tambe ku e lokal ku ta hunga pa stroman e mester ta hopi mas kouteloso awor ku ken e ta bai dil. So hopi biaha bo ta habri kompania, hende ta invertí plaka i hopi biaha e stroman ni partisipá, ta disi haya un deel di dje por ta ta un salario, un ganashi chikitu. Pero full e business ta worde run door di otro persona riba su responsabilidad. Te me awor ke bo mester ta hopi cauteloso cu ken bo ta bay deal y con bo ta bay haciele y pasobra bo no ke mañan cu bo ta den un problema grandi y algo otro tambe Rafael ta cu durante e reunion bo tres dilanti cu ta importante pa Kamer van Koophandel tambe duna e informacionnan aki prepara un local prome ke bay den un negoshi. E ta e ta bera habri awor aki ku ken ku ta por habri negoshi, lokual ku ta derecho di kada uno. Pero si meskos ku na Hulanda bo tin e e middenstandsdiploma, awor aki nan a kambia e nòmber, segun mi ta nan tin ondernemingsvaardigheden, basis ondernemingsvaardigheden, al asina. Pero siguramente e ta yuda, bo ni no di ponele un rekisito pa bo haya permiso, Pero si mester pone available, at least online algo asina, pa tur hende sa kiko ta e gastonan ku tin ku ta konserní i kua ta e puntonan ku bo tin ku lèt òp riba djele, ki triki otronan a wòrdu usá p'ele, tur e kos. Mi ke men tur e eksperensia ku nos tin na Aruba den e parti aki ta bon pa share ku tur tur nos hendenan, pa asina ta ku nos no hasi fout ei. Kòrda bon, bo por ta un persona ku ta den un situashon finansiero fasioso i e hendenan aki por aserk'é i bisa, hey, yuda nos lanta kompania. E ta bai yuda nan lanta kompania, haye ku un problema hopi mas grandi. Korekto. Men ku nos mester ta kouteloso ku esei. Donny, nos ta wak ku, òf e pregunta aki ta Xiomara, pasobra nos ta mira ku DOW kaba tabata tin opdracht pa por a pidi na kontratistanan loke ta un betalingsgedrag. Sí. Pero despues a stòp. Eigenlijk ta. Pakiko esei ta asina? Abosnan ku ta den oposishon, kiko boso a kondusí un investigashon pakiko stòp esaki? Pasobra nos ta komprendé ku despues di esei hopi kompanianan ku no ta tradishonal na Aruba a kuminsá drenta haña trabounan di gobièrnu. Bo sa, den lus di tratamento di e lei akinan i despues tambe di di esaki, nos a hasi preguntanan ofishal na minister tambe, toevallig ariba e e Linear Park, pasobra nos sa ku tin dos proyekto grandi di gobièrnu, drechamentu di Kaya Betico Croes i tambe na Linear Park e promé fase. Nos ta papia di promé fase, kompania Prosinca, ku kaminda bo ta wak e direktor ta sali afó. No tin anterior e nan e pregunta ta ken a para responsabel pa tur e belastingennan i e primanan soshal. I tambe e tin e pregunta di ken ta zorg pa, por ehèmpel, e e proyekto a dura dos aña, ke men sigur lo tabata tin un meerwerk. Dus un hende mester bisa nos si tabata tin but ku a wòrdu poni, nos tur sa DOW ta wak e parti ei pa gobièrnu. I tambe mester por sa e ora nan ken ta para responsabel. I akinan Bo ta mira ku promé ku e lei aki a bin na vigor, ya kaba e gobièrnunan tabata pidi den tipo di proyektonan asina e kompania pa nan por duna e ora nan un deklarashon ku nan ta buska na sia di bon kondukta fiskal. Pues den e kaso di Prosinca aki tambe nos ta spera ku ora ku Minister Sievinger i Minister Otmar Oduber kontestá e pregunta, nan lo por duna esaki tambe ora nan komo prueba, pa asina e ora nan no sa ku e kompanianan aki òf e kompania aki sigur a kumpli ku e leinan manera ku nos tin e lei di belasting, e loonbelasting i tambe e primanan soshal. E kompania a kumpli ku loke ta e su debernan? Wel, Bo ta komprendé el a bai malo p'e. Si, esei ta e pregunta pasobra wak e ta importante pa menshoná esaki. Februari 2011 ta kuminsá traha ariba Linear Park. Despues e ora einan bo ta mira ku na mart 2013 Linear Park ta keda, manera nan ta bisa, finalisá. Pero ya kaba na novèmber 2011 esun ku ta representá e kompania aki na Aruba komo direktor ta sali afó. Dus nos tin e, e nos hasi nos investigashon na Kámara di Komersio i enan bo ta mira ku dia diesinku di novèmber 2011 e direktor ta krioyamente bisa bula afó. Anto e ora einan e pregunta ta keda ken a kaba Linear Park? Ke men kua kompania a kab'é? Ken a keda responsabel? Pasobra wak gobièrnu a haser un kontrakt ku Prosinca. Prosinca tabata tin esnan ku ta represent'é aki na Aruba. Ke men e ora enanan si e ta sali afó, ken a keda einan? I nos tur sa, nos a tabata tin reunion den kual nos a trese dilanti dokumentashon di Venezuela di registro kaminda ku ta mustra ku Prosinca no mag di traha na Venezuela pa tres aña largo dor di inkumplimientonan, pero tòg nos a usa e kompania aki na Aruba. Riba dje a duna e kompania e kontrakt pa mitar di e preis, pasobra e proyekto mester a sali 9.1 mion, a dunele pa 4.8 mion, ke men tin kos i ora den e ehekushon mes di e proyekto nos a wak na vários okashon ta tin problema ku trahadó, pasobra ounke ku men ta bisa prensa tur ora no ta menshoné pero tabata tin kasonan kaminda ku trahadó bin ku machete. Pa ariba e e e. A hera kima kas di otro. Nan a hera kima kas di direktor. Ke proyekto e si. Ke outo, despues e direktor a bende su kosnan i el a, nan ta bisa el a el a bai. Bon, e a solamente asept'é ku un preis asina abou tabata un reseta pa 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 finalmente. Si, paso wak si DOW, si e profeshonalnan di DOW bisa bo wak esaki ta bai sali tanto, Kòrda bon, nan tambe ta tene kuenta ku material, pero tambe ku e man di obra i tambe ku e márgen ku e kompania ta kobra pa por saka su sèm. So nos tur sa, ora bo hasi un negoshi, klaramente tin un márgen ariba dje ku e hende ta hasi. Ke men, ora nan hasi tur esei, nan a sali te na 9.1 mion. Ke men, e ta imposibel mitá preis i ainda por kumpli ku kalidat, pero tambe ku man di obra i riba dje hasi un ganashi. Donny, nos ta wak ku Na na inicio pues di e di segundo tanda di e programa aki, NV nan. E mesun persona ta lanta un NV, ta bai fayit, keda debe gobierno, bolbe lanta otro NV, haña vestigingsvergunning, bai fayit, keda debe gobierno, y bolbe habri otro NV. E kei ta na sprakelijkheid, tin un kaminda ku nos ta bai evita E tipo, e tipo di práktika aki paso nos sa ku hopi hende a skonde bou di hopi NV pa basta aña aki na Aruba. Bon, siguramente ku e lei aki nan ta bai ta aansprakelijk i e nan no por sigui e mesun ku ku nan ta hasiendo aki. Pasobra bo ta yabo ku nan tin ku bai paga e kuentanan ku a keda einan. No ta asina aki ku bo a deklará bankarota anto bo a libra. Manera ke ta ta ta. Awor aki e ta civilrechtelijk ke men ta bin pa bo kas, nan ta bin pa tur bo pertenensianan. Ke men ku e persona ei. Si bo wòrdu komprobá ku ba bo tabata tin mal maneho. Korekto, korekto. Mal maneho no, e ta eigenlijk si bo ta di mal intenshon. Si, esakto. I eigenlijk segun mi ni bo mester komprobá awor. E ta bai si bo a paga òf no. Si bo no a paga kaba bo tin problema. Wak, bo a risibi plaka pa un trabou, bo tin ku paga bo belastingnan. Bo tin ku paga e primanan. Anto si esei no ta wòrdu hasi, bo ta wòrdu persiguí sivilrechtelijk i bo ta haña bo ku ora bo bai habri un kompania nobo, bo por habri nobo, pero si bo a resta algu, paso enkele bo a keda tur pluma nan. Por ehèmpel, nos bo tabata na Valero tambe, nos sa ku tin kompanianan tradishonal na Aruba Ku e ora nan gana un bid bo tin e garantia ku e trabou ta kunsi e ta kaba. Korekto. Nos a mira e tendensia di ultimo aña pa bai eksperimentá ku kantidat di kontratistanan ku no tin e garantianan ei. Bon, nos por bisa ku no ta ultimo añanan, nos por bisa ku tin hopi aña ku esakinan ei pasa. Nos ta den esaki, si. Nos ta den esaki ku hopi gobièrnunan. I ki ta pasa ku nos no tin eigenlijk un nos openbaar aanbesteding eigenlijk na mi opinion nos tin ku pone mas regla den djele. Nos tin ku bai pone den djele kiko ta e kredibilidat di e kompania. Awor aki e ta asina aki ku ami por ta mi no tin eksperensia den un sierto ramo pero el a sal e beden a sal den korant. Ma ta un persona ku por yuda mi ku nele, mi ta bin, nos ta bede, ata mi a gané. Pero e ora ei, wat dan? Mi ta dependé ful riba un persona ku a yuda mi ku nele i despues ora e trabou mi bin, mi por traha drechi riba dje. I esaki, esakinan ta konan ku segun nos leinan di kontabilidat e ta e ta oké, pasobra bo tin ku habié pa tur hende, ta openbaar. Pero di otro banda, ami no ta di akuerdo ku kualke kompania por bin bid pa pa traha algu ku nan no ta ni spesialisá den dje. Ke men ku e no ta bai ta pa e preis so, pero bo tin ku demostrá ku bèrdat bo por hasi e trabou. Anto asina bo por tin bo tambe bo tin ku wak nan schedule, bo tin ku wak nan resourcesnan, bo tin ku wak nan recordnan, seguramente di safety, ku bo tin ku wak kon e kompanianan aki ta traha. Pa asina bo por ta sigur ku ora bo duna un kompania gara un bidding, ku e por hasi e trabou tambe korektamente, manera debe ser. Televidentes, bo programa Al Caso, tratando e tema di ketenaansprakelijkheid. Berdat, un tema ku nos hopi biaha ta mira ontvanger ku temor i kisas nos no ke haña e famoso kartanan in de naam der koning, awor in de naam der koning. Pero sigur, ora ku nos mira pa loke ta funshonamentu di nos pais, kon nesesario ta pa e lei ta aplikabel, na promé lugá, ku nan ta apliká i ku no ta eksistí, no ta eksistí, den kaso aki un polítika di amigunan, unda algun si i algun no. Esei tambe ta pregunta na ora nos bin bèk, si ta, no bai. Nos ta sigui pues ku e tema interesante aki, loke ta departamento, den kaso aki di impuesto, di nos pais. Den transkurso di dékadanan, departamento di impuesto práktikamente ta un entidat unda ku profeshonalnan tambe haña eksperensia i despues ta bandoná departamento di impuesto, sea pa bai traha ku un kompania di renombre, sea pa bai lanta nan mes un negoshi den ramo. Dikon e kondishon ei no ta wòrdu kambiá? Pakiko no ta traha un departamento unda e personal ta keda fiel na e departamento, fiel na e prinsipionan ku belasting, òf den kaso aki ontvanger di belasting, tin mester pa asina aki tin un kontinuidat di lei den transkurso di tempu. Nos sa ku hopi biaha lei ta kana atras, loke ta sosodé e aña aki, despues 3, 4 aña, ontvanger tin ku bai atendé kuné. Pero esei nos ke puntra Xiomara. Nos tambe Xiomara, bo ta un profeshonal, a sali for di finansias i bo ta bai den polítika. Hopi biaha nos ta sinti ku tambe profeshonal i sigur a demostrá esaki bon kla, ku bo eksperensia, un departamento di finansias ta pèrdè un persona valioso. Pero kedando den e tema di nos ontvanger, òf belastingdienst, no por bin un kambio, no por bin un legislashon unda e persona ku ta di gran balor pa e departamento ta keda ei i no ta keda komo un skol pasahero pa despues bai funshoná ku otro kompania. Pasobra al fin i al kabo, mi ta komprondé, e salario nunka lo bo haña tampoko. Pues, Rafa, ban bisa pa nos pasa papia riba parti di pasahero, so mi ke no ta konta solamente pa belastingdienst, pero pa gobièrnu. Ta asina ku nan tin sierto departamentonan kaminda bo tin profeshonal. Klave. Ku eigenlijk si nan bai, por ehèmpel, sektor privá, dus ban bisa den parti di accountancy, ban bisa un register accountant, den sektor privá e ta bai gana mas plaka ku e ta gana eiden. I por ta, e ta hasi mes un tipo di trabou, mas ora tambe, pero dus, ja, e ta keda libertat i hendenan ku por move, pero mi ta komprendé si e preokupashon, lokual ta pasando na Belastingdienst na Aruba, awor akinan, i mi ta un di hendenan ku a sali vosiferá e parti akinan ta ku ora ku gabinete Mike Eman a sinta, promé gabinete, anto ora nan hasi kambionan eiden. Pero e kambionan ta eigenlijk kambio di yega pa un management team ku lei di belasting no ta permití esei. Anto ora nan profeshonal, dos profeshonal sigur, a wòrdu halá di nan stul, kual tabata ontvanger di belasting i kual tabata kabes di e direktora e tempu einan. Anto kuné ku nan ta bai hopi ekspertisio. Paso si mi bisa bo, por ehèmpel, ku e ontvanger di belasting tabata e hende ku tabata e motor tras di e drechamentu di e sistema pa bai na paga restitushon pa por ta gobièrnu por ta al dia ku e proseso einan. Awor bon, e un proseso largu. A kuminsá start up e parti akinan i hopi biaha hende ta pensa ku ora bo kambia algu ta djis un boton bo ta primi, pero no, bo ta traha ku hende. Ke men den e belasting tambe bo mester a krea lokual nan ta bisa na hulandes draagvlak, pa asina ora nan e kambionan por tuma lugá, pasobra ora bo ta ku hende bo ta traha, hendenan tambe mester bai adaptando na e kambionan ku bo ta introdusí tambe den e sistema outomatisá. Pues tur eseinan tabata bayendo aden, pero despues Aruba a konosé Valero. E problema ku Valero, e settlement agreement ei, tabata tin su prijs pa pais Aruba, tabata ta Ku e direktora mester a hala dje nan i ku e ontvanger mester a hala dje nan. Esei, manera ta bisa, ta e bèrdat kuru, asina ta, e konsekuensia ta pa nos tur. Pakiko ta, pasobra awor akinan e proseso ku ta enkaminá a stòp. Pueblo te ainda bijvoorbeeld e hende bisa di 2009 nan no e plaka bèk. Jay, kiko ta pasa den organisashon? Den organisashon, na dado momento, ta bini lekmento di informashon. Lekmento di informashon kaminda nos mes a papia, ariba parti akinan. Esaki a krea un deskonfiansa grandi pa e komunidat, pa e instituto. Pero, kiko ta pasa ta, te ainda, ami tin mi dudanan grandi i te ainda mi tin un kos ku ta manera un setup pa e ora nan sierto personanan ku ta traha na sierto kamindanan hala fe kaminda pa e ora nan por pone un otro hende na su lugá. E ta tristu pa bisa, pero ta e realidat. I mi ta bisa, e ta un inhustisia i kasi ta tin hendenan tambe ku a wòrdu mandá kas, Rafael, pa motibu ta ku nan lo pensa ku nan lo ta duna ami informashon. Kaminda ku mi no ni konosé hendenan. Ku asina leu el a bai, pero pakiko m'a sali pa esaki, pakiko m'a sali papia, pasobra Rafa, mi no tabata traha na finansa, mi tabata traha na MOT, ta un departamento si ku ta resultá bou di Ministerio di Finansa e tempu ei. Anto, meskos ku einan na Belastingdienst, bo mester por tin integridat. Integridat mester ta haltu. Esakinan ta kiebro nan integridat, pero hopi biaha bo tin ku wak di kon esaki a pasa, kon el a hasi posibel. Anto p'esei, ora ku bo kuminsá na kabes di un lugá, ariba, pone un management team kontra lei, ya kaba esei ta e kiebro di integridat mas grandi ku tin. I djenan bai abou, ta kantidat mas ta tin. Kiko esei ta signifiká pa pueblo e oranan? Pa pueblo el a signifiká lokual ta e restitushon di plaka nos no tabata hay'é, pasobra ku e ta e prosesonan a tarda. El a signifiká e oranan tambe pa e hendenan ei un stress enorme, pasobra no sa mas kon ta traha. Pa kaha di gobièrnu tambe el a signifiká ku plakanan no a drenta manera mester ta, pasobra bijvoorbeeld hendenan ku ta traha ku manera bisa sierto kompanianan, ora ku hende ei no tin mas, ken ta tuma su lugá i esun ku sinta e ta bai hasi trabou di kobra e kompania ku debe manera mester ta. Ke men einan e oranan, Rafael, esei ta mi ta bisa e tristesanan ku pasa den nos Belastingdienst. Awor akinan nos konosé un minister di Finansa nobo, señor Eroskin, ke men awor akinan nos ta bai wak si e ta bai pone òrdu bèk, traha konforme di lei, lokual ku minister de Meza na mas di un okashon no a hasi. I a laga e oportunidat habri pa e oranan atachá e integridat di identidat ku e konsekuensia ku pueblo ta sufri den su manera bisa su saku tambe, den su kartera tambe. Pero esei ta hibami toch, mi sa por ta Donny por kontestá mi esaki, ku nos ta mira, por ehèmpel, si nos wak tuma Merka komo ehèmpel, nos sa hopi biaha nos ta imitá Merka den hopi kos makroekonómiko, pero nos sa ku, por ehèmpel, IRS, IRS ku tin departamento di impuesto na Merka, ta intachabel. Personanan ku ta funshoná einan ta huramentá i ta intachabel. I gobièrnunan, i mester bisa ku gobièrnunan ku ta pasahero, no tin akseso na un departamento asina. Bo ta kere ku kisas nos mester yega un kaminda unda ku tin sierto áreanan di nos pais mester tin un independensia. Ora nos wak, por ehèmpel, Banko Sentral, ora nos mira nos departamento di impuesto. No, Ningun gobièrnu, di ningun signatura, mester tin akseso na. Siguramente. E mester ta manera di bisa ku manera IRS. Mester sine i mi ta kere tur e leinan ku ta wòrdu pasá awendia ta kontribuí pa nos yega einan. So, semper, mi ke men ku tur e gobièrnunan semper nan ta bin kambio, nan ke hasi kambio den e top di management di departamentonan. Tin gobièrnu ta hasi mas rough ke otro, tin gobièrnu tin kore bon hopi hende semper por ta bin bèk na e pregunta "Who stole my cheese?" No? "Who moved my cheese?" Anto tin hendenan ku no ke kita, fi lokual nan ke òf no ke kambia na manera òf bo ta haya ku e samenwerking ku e minister no ta bai bon, esei ta lógiko, ta hende nos ta. Pero si e nos mester ta asina aki ku e departamento aki mester traha riba nan mes. Nos mester yega einan. Nos e intenshon ta pa nos yega einan. Asina ta ku ta dis e leinan so mester wòrdu pasá. Duna nan manera ketenaansprakelijkheid ta tremendo. I realmente tur signatura, tanto partido MEP, partido AVP, tur cu tin un influencia den e departamento aki, y mester bin un hende. Tin di bisa wak, the buck stops here. Correcto. Bueno, nos ta un comunidad chikito. Anto, tur espacio cu bo laga pa depende di un persona, ta asina fastioso. Kiermen nos mester tin nos ley, straightforward, unda cu ta aplica, belasting por haci su trabou con cu kier, kiermen manera debe ser, y bo no ta haya cu gobierno ta cambia, anto bo kier cambia un hende. Awor, bon, tin gobierno cu cambia, nos awor, di un tempo cu el a 30, el a gana un, dos, of tres, cuatro, pero ta 29 hoofd van dienst bay cas. 29. Pa e maneho no solamente finansa, mas tur parti. Tur parti di pais. Anto, e cos aki no ta bon. Ta inaceptabel y por ta no tin hustificacion pa e, manera di bisa e samenwerking por ta entre profesional cu e gobierno, pero no por asina. Of si bo tin hefe nan cu no ta cumpli cu e ley existente, of no ta cumpli cu tur e ley cu a pasa, por bisa no, nos tin un problema. Pero no por asina aki cu nos tin cu tur nos hefe nan cu wordo nombra corectamente, esey tambe ta hopi importante. Ken ta wordo nombra, con ta wordo nombra. Si, esey tambe ta hopi importante. Nan mester ta hende nan cu ta bon profesional, nan mester ta hende nan intachable y persona nan aki bo mester duna espacio pa nan traha y si bo ta wak nan ta traha, berdad, como profesional, respeta nan trabou, anto laga nan cumpli cu tur e ley cu nos tin den nos pais. Apesar cu nos ta papiando di ketenaansprakelijkheid, Xiomara, mi no kier laga e oportunidad bay, sabi ta un punto cu semper ta molestia. Mi pone asina pa bo, mi kier hopi hende na Aruba ta molestia mesco. E overtollig pool di gobierno. Signatura nan, diferente signatura nan, pero e pool ta keda crece. Mi ta kier ki dia cu ta bay stop. Ta bay berdad den nos sistema di gobierno nos por yega un dia cu no ta existi un caminda unda cu ta manda hende bay cobra numa keda na cas independiente di persona nan paso mi sa cu hopi di persona nan un manera kisas inhusto of inocentemente ta den un overtollig pool. Y logicamente nan tin responsabilidad na famia pa cria y nan ta den un posicion di frustracion cu dede nan ta wordo señala riba nan. Con ki dia cu ta bay caba? Mi kier contesta aki den cortico di boso tur. Bosa, Rafael, mi ta kere ba tuma un bon ehempel. So, por ehempel, si mi tuma ehempel di nos Belastingdienst, Belastingdienst conoce cambio, toch? Pasobra cu mi kier bisa esaki si promer Belastingdienst antes tabata tin un direccion di belasting, anto bou di dje tabatin Belastingdienst y tabata tin douane. Tabata e deseo di sindicato di douane y mas hende pa conoce un cambio den cual cu a pone nan e nan dos identidad y ta kita e ora nan e direccion. Ta bisa ta respeta e cambio ey. Pero ta bon pa bisa si pakico e tabata tin un direccion di belasting. Paso e direccion di belasting tabata locual tabata e barera entre e servicio nan, entre Belastingdienst y entre douane cu e minister nan, cu politica. E tabata un buffer, manera ta yama na hulandes, un barera pa evita cu politica ta mete directamente den e organisacion. Awo, pa nos yega na tema di overtolligheidspool, paso e nan tambe profesional ora nan sali, tambe nan bay cas cu pago. Anto, e ora aki ta pasa ta tin mas hende ey den, paso manera mi a comprende esaki ta algo di gobierno nan cu a tuma lugar. Caminda cu ora bo no ta kier tin un hende politicamente, anto bo ta schuif hinkele den un baki. Pero kita pasa ta, e den nan ta bay hende nan tambe cu ta profesional. Mi no ta duda cu tambe lo tin hende nan, manera ta bisa cu lo ta echa doi baina, ta existi, nos tur ta hende, pero den nan tambe bo tin profesional. Anto, e pregunta, manera ta bisa, e contesta eigenlijk ariba pregunta di ki dia, mi ta kere te ki te dia cu e politico nan, pero tambe esnan cu ta traha e nan, ta yega na realisa cu no ta tur cos ta politica. Politica mester keda pa e politico. Anto e otronan hasi nan trabou. Pero e polítiko tambe mester respetá kada hende den su funshon komo profeshonal hasiendo su trabou. Ke men no bai pidi un hende hasi algu tambe kontra lei. Dus e dia ei, dia ku kada un, esta e polítiko i esun, e profeshonal, realisá esaki i tin e durf di bisa: "No minister, mi no ta hasi esei paso lei no ta duna mi pa hasi esei", i e minister tambe realisá ku, hey, tin un lei, mi no por pidi hende hasi esei, e dia ei e lo kaba. Nos por kambia. Mi ta kere ku O ángulo di Si, mi ta kere ku e grupo ei ku segun informashon por ei ta konstituí por ehèmpel, por lo ménos 100 hende awor aki, 100 persona. Ta basta. Ta basta. Ta basta pasobra toch ta representá isa 10 mion, 10 mion florin anual. Ke men ta un kantidat di plaka konsiderabel ku ta bai den. Awo hopi bia nos tin nombrashon polítiko na rua, hopi bia nos tende ku hefe di un departamento sinta nan, ban haya un trahadó nobo. Luna nobo kuminsá un trahadó nobo. Anto, bo por imaginá ki efekto e tin sobre kon bo sa si persona ta resultá, si òf no. Anto, komo ku e lei ku tin awor aki, LMA ku tin, e ta duna tur e protekshon na trahadó. Awor nos ta papiando di un pool basta grandi, si bo tuma tur e leraren den dje, pa un pool di 6 mil. Ta tur kompania ku bo wak fono, ta haña ku opinion diferente, problema ku un trahadó. Pero nan por bin na akuerdo, nan por kita trahadó, nan por pag'é, el a bai kas, kos keda kla. Pero den gobièrnu, bo tin overtolligheidspool, ke men no ke persona, nan tin ku den. Awo, tur esaki a pasa, i mi ke e historia ta yuda nos tantu awor aki, pero sigur si, ami ta haya ku hopi di nos leinan, mester di mas hende pa handhaaf, pa sankshoná. I si bo bon, por ehèmpel, pa kuido medio ambiente mes, hende ku ta benta sushi afó. Nos AP, APV, tur e leinan ku awor adjusted, tur ta kambia, unda ku bo ta permití ambtenaren pa prepará, duna un opleiding pa nan bira opsporingsambtenaren. I si bo, na mi opinion, si bo kohe e grupo aki, di hende, wak kuantu nan ta interesá pa bira, kuantu nan por bira, mi ta sigur ku nos por saka un grupo grandi nan, ku siguramente lo bai yuda nos, ku diferente, apliká diferente lei, handhaaf diferente lei, unda ku bo no tin mas ku hopi gasto extra, pasobra e mesun personanan, ku bo ta pagando p'e kaba, bo ta duna oportunidat atrobe. Awor, hopi di nan ta frustra, pasobra nan ta bisa: "Mi ta profeshonal, Totalmente, totalmente. anto unda m'a end up?" Mi ke toch ya práktikamente so pa for di tempu, pero mi ke duna kada un un minüt toch pa sera, Xiomara. Ok. No, sigur mi ta kontentu ku e invitashon i klaramente pa papia ariba leinan akinan i tambe ariba situashon. I mi ta spera pa papia mas den futuro tambe. Sigur, Sigur, sigur. Sigur. Ma nan ta bisa parlamento ta parlare, papia, ke nos ta pa komo parlamentario pa papia, no, sigur pa e temanan ku ta interes di pueblo. So, manera ku Rafaela indiká kaba, e ketenaansprakelijkheid, e hende nan ta mira kos ta pasa, nan tambe ke mira ki dia tin un fin na e parti einan. E parti di SIAD tambe, ku ta un preokupashon, i mester ta un preokupashon di nos tur. I klaramente lo kual ta indiká ariba overtolligheidspool pasobra ku karbon e ta un frustrashon pa hende ku ta eden tambe i manera ku Donia trese dilanti, lo ta bon si lo tin oportunidatnan pa hendenan rekonosé tambe e profeshonalismo ku tin eden i laga nos ban apolitisá e pais akinan. Pasobra mi ta kere ta yega na ora pa nos komo polítikonan tambe ta hendenan ku ta, pasobra mi ta bisa semper ku polítika ta un arte. Bo mester siña dominá. Polítika tin un mal nòmber na Aruba pa motibu ta ku bo ta un par di hende ta echa baina den asuntu. Anto e ora mi ta bisa laga nos ban hasi trabou di polítika, polítiko, polítika pa polítiko, profeshonal, pa e trabounan ku mester wòrdu ehersé profeshonalmente. Kada un di nos respetá otro, den lo kual ku nan ta hasi, klaramente, semper ku lei komo punto di salida i algu spesial, fatsoen. So hopi bia hende ta lubidá ku komo Aspekto mas polítiko, importante. Komo hende, nos mester tin fatsoen. Si. Tony? Well, Rafael, mi ta gradesido atrobe pa e oportunidat aki. I ta nice pa sinta akinan ku Xiomara den otro konteksto, no? Otro lugá anto. Bo ta den e programa di Al Caso, sí, sí, e ta hopi nice. I mi ta contento cu nos por a papia di topiconan hopi importante cu ta cu ta interes pa nos interes pa nos pueblo haya sa. I mi por bisa cu ayera nos a logra algo hopi importante pa mi e tabata mi kier un compliment pa nos tur den e parlamento cu nos por a set up bin cu un mocion por ehempel pa back up e trahadónan di Westin. I duna gobièrnu tambe e direkshon bisa ku nos tur ta di akuerdo ku e doño nobo mester kumpli ku e leinan manera ta wòrdu preskribí den nos kódigo sivil i tambe ku nos tur ta di akuerdo ku no ta duna e doño nobo permiso pa bin pa trese hende pa traha den konstrukshon i tampoko nos no ta duna permiso pa niun hende bin traha tampoko den operashon di hotèl ora e keda kla. I mi ta kere esaki ta un kompliment pa nos tur, pasobra asina nos tin ku traha. Ku e amor pa e pais aki, Dios a pone nos aki nan pa nos kumpli ku nos propósito, pa yuda nos pais, pa nos por tin kontinuidat, i esaki ta stapnan grandi ku nos Parlamento ta hasiendo. Danki Xiomara. Danki Rafa. Danki Pabin. Danki Donny. I mi ke terminá e programa sigur usando un palabra hopi konosí den nos komunidat, Si e bandera kai na kaminda, kohé i sigui padilanti ku nos pais. I di e forma aki nos kier sigur den e kaso aki reforsá nos Minister di Finansias, señor Juan David Yrausquin, ku a tuma un challenge asina importante pa nos pais. Nos ta dese'é éksito den esaki. Danki pa tabata ku nos i nos ta invitá bo pa otro siman pa otro programa di El Caso. Te otro siman, ku Dios ke.